Бүгін Бәләбәй қалаһы Башқорт гимназия интернатында Башқорт эстрадаһының күренекле йырсыһы, 15 төрле инструментта иркен уйнаусы һәм дә бөйүсе Заһир Зәйнетдинов ҡунаҡта. Шулай уҡ Заһир Зәйнетдинов гимназиябыҙҙың уҡыусыларына башҡорт халҡының милли музыка ҡоралдары, ҡумыҙ, ҡурайҙа һәм башҡа инструменттарҙа уйнап таң ҡалдырҙы. Уҡыусылар был концертта бейеп, йырлап, ихлас ҡул сабып, бик күңелле ял иттеләр. Ҡунағыбыҙ башҡорт теленең үҙенсәлекле өндәрен дә әлифбә йыры аша уҡыусыларға еткерҙе. Кәйефтәрегеҙ нисек? Башҡорт гимназияһында бергә оҡшанымы? Кәйефтәр Аллаға шөкөр, беҙ беренсе тапҡыр Бәләбәй ҡалаһында. Мин бер тапҡырҙа үҙемдең концертыма килгәнем юҡ ине. Һәм беҙ инде ошо гастролдәр башлағас, яҡшы ниәт менән башлап ебәрҙек. Көнөнә 2 концерт ҡуябыҙ. Көндөҙ мәктәптәрҙә ҡуябыҙ. Көн һайын, мәҫәлән, бөгөн Башҡорт гимназия интернатында концерт эшләнек. Балаларға видеонан ҡарарһығыҙ, ныҡ оҡшаны, Аллаға шөкөр, бейенек, күңел астыҡ. Был инде ысын йөрәктән, совершенно бушлай. Балалар аңлаһын өсөн, күрһен өсөн, белһен өсөн шундай концерт эшләйбеҙ. Концерт бик шәп булды. Заһир Зәйнетдиновҡа киләсәктә ижади уңыштар теләп ҡалабыҙ. Бәләбәй ҡалаһы Башҡорт гимназия интернаты Бал ҡорто нөктә ТВ телестудияһы Тау-Тау хәбәр өсөн.